Asasun malangit dohot tano on rodi isina sudena. Jadi dung sun di bai bata jadi-jadian nai di agi papituhon magadian maibana di agi papituhon sian nasa ulauna na binahen nai. Doki di pasu-pasu de bata ma agi papituhoni jala di pagbadiai ala na magadian ibana di sian nasa jadi-jadian na tinopani de bata lau pasuton. Songoni mapajari-jari ni langit dohot tano dina takto paakai di agi panopau ni debata Adonai tak di tano dohot langit. Tahakan suadong dope di tano on nasa raba jara tahakan semaktubuk dope nasa bulung-bulung di ladang aindang dope di pago debata Adonai udan tu tano on jara dangadong dope jol mana manguda tanoi. Alai maktipul ma uap sian tano on gabe di bognohi sadoksis di tano on. Dongi dijadian debata Adonai majon mai sian obuk ni tan on cara diluson tu bagasan bungbung ni gungna hosa hangoluani kay maktod di namangulu jol mai. Dungi dipuka debata Adonai masada pogla di Eden taktukan habisakan jadi tu si maribain jolma najina di honai. Dungi di patubon debata Adonai masian tanui nasahau akan adenggan hidaon jala tabo panganon. Godi hau hangoluan na dipasitongan ni poglaki nang hau pagbinotoan ni nadenggan dohot na roa. Dongi huang masada batang aek sian edeni asa dibognohi poglaki marnipang masiani gabi opat batang aek pulon. Goang ni pagjolo pison na mangaliati sadok tano ewila patnobangan seri disi jala meram situtu seri ni nasa ruat. Jala meram situtu sere ni nasa luati. Cupang dohu di siladus dohot batu soham. Ia goa ni batang aik padua on ni gihon na mangaliati sandok tanukus. Ia goa ni batang aik patulo ni dekel tiris na mamulus tukan abis saran sian asuk. Ia batang aik paupaton ima epat. Dungi di togion debata Adonai majolmai paujakon ibana tu pokla edeni asa di paula-ula jala diramoti. Dungi dipatik debata Adonai majol mainin nama. Jadi do panganon musian nasa hau di bagasan poglakon. Alianggo sian hau pagbinotoan dinadenggan do nagwa dang jadi panganonmu ay sadari di pangakosiani senamari roho. Dungi ni na debata Adonai ma dang jadi puncung jol mai ubain madimba na sada pangukupina bain dongan na ay dungsun dijadiun debata Adonai sian tano inasa binatang di ladang godi sude pidong akan na maktonga-tonga langit. Ditogion ma itu si Adam asa di ida manang bea pangkuaran na jala iya di bain si Adam goang ni nasa na magosai laos sido goang na. Jadi di bain si Adam magoang ni nasa pahan-pahanan godi pidong akan na maktonga-tonga langit dong nasa na bangguni itanoon. Alayang gos di si Adam nang adong jupang pangurupi bain dongan na. Dungi taglalak modong masih Adam di bain debata Adonai jala di enet masada sian gusuna na dilakopon sibuk tu pambuatan nai. Dungi di pauli debata Adonai rusuk na binuat nai sian si Adam bain boru-boru jala di togu ibana tu si Adam. Dungi ni nasi adama odo sahari holi-holi sian aka holi-holiku jala sibuk sian sibukku kuaron ma ibana jolma ni bawa ala sian bawa ibana binuat di bayi tadi kono ni bawa doa mana do inana mandongani jolmana jala sada sibuk nasida mai semaga do nasida duasa si Adam dohok jolmanai jala dang adong maila nasida.